Kekelengen Tuhan, seh ka me kita paksana pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Kata Dibata si seh man banta, Galatia 5 ayat 13 seh 15. Kuogeken bagenda katana. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbahanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten. Sabap kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, si karaten dingen si atahen kam, metengetlah. Adi la kam metenget, nandangi kernep me persadanndu e. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, minggu enda ibereken tema man banta, keleng ate mpeturah perdamen. Keleng ate mpeturah perdamen. Lit situhuna subbagian penekanen si ibereken gerejanta, e me kerna HUT Republik Indonesia si pe-78 tahunken, sekaligus ras tema perdamen si e ka si iban i bas minggunta, minggu perdamen, minggu enda. Jadi, memang minggu perdamen enda secara internasional iperingeti 21 September. Tapi niakap gerejanta, endalah waktuna kita ngerana kerna perdamen. Ateku nurikenca lebe gelah lebih mbages ka pengertinta kerna kitab Galatia enda. Kita berawal dari latar belakang penulisan kitab. Jadi kitab Galatia enda lit i je situasi perpulungen. Perlu sieteh maka Galatia enda, e me kalak si mbue i je kalak si labo Jahudi, tapi enggo ia ngaloken pengajaren kerna Jesus bage kira-kira. Jadi, tapi ia la Jahudi. La Jahudi. Nah, enca ia bengket ku bas pengajaren kekristenen, lit ka i je idahna kalak Kristen si berlatar belakang Jahudi, tapi masih mempercayai tradisi-tradisi Jahudi bage. E maka turah penungkunenna bagenda. Nina, arus kin kita ngikutken undang-undang Musa, maka kita ikataken Kristen si tuhu-tuhu? Bage. Sebab lit ka kalak Kristen si berlatar belakang Jahudi, bage perukurenna. Jadi, supaya lebih sempurna kekristenan, bage, si ikutken ka pedah si bahan Musa bage. Bage ka pengajaren-pengajaren si ilakokenna. Ngidah perkembangan si bagenda rupana, terganggu akap, ise gelarna, Paulus, terganggu akapna, perlu kap enda isurati atena. Maka banna bas suratna, situhuna kita enggo bebas gitu. Bebas dari mana? Dari tuntutan undang-undang ras Taurat si iajarken Jahudi. Itu sebenarnya kebebasan itu. Jadi, perlu kita bebas dari mana bage ia. Maksudna jenda adalah bebas dari tuntutan hukum Taurat yang hanya mempedomani atau mempercayai kekristenan itu sebatas formalitas atau lahiriah, ngikutken undang-undang, 10 pedah Dibata gitu. Bage kira-kira. Jadi kita sudah bebas dari tuntutan itu, nina Paulus bage bas suratna. Nah, khusus kerna kebebasan enda me si jadi inti atau pokok i bas teksta enda. Nina Paulus bagenda, situhuna nina, e kap ayat mulai, dimulai dengan ayat 15 memang ini. Situhuna ketika Tuhan memilih kita, kita diperuntukkan untuk seseorang atau suatu kebebasan bage. Ketika Tuhan memilih kita, kita sebenarnya sudah bebas dari tuntutan apapun bage, selain dari yang difirmankan oleh Tuhan bage. Jadi sudah bebas kita, nina Paulus. Di dalam pemilihan itu atau pemilihan Allah itu menjadi percaya, di dalamnya ada kebebasan atau ada janji kebebasan, keselamatan si ibereken Dibata bage. Pemilihan Dibata memberikan kebebasan bagi manusia atas tuntutan-tuntutan yang lain. Bage, Dibata saja ngenca si iteki kita, kita sudah bebas dari semuanya. Bage nina Paulus. Nah, saja. Kan gitu. Soalna dah kam, kebebasan enda pe perlu ka nge ipergermetken, gitu kata Paulus. Persinget Paulus nina, ula ka min kebebasenta e menjadi erban kita semena-mena atau makaiken kebebasan e sesuka hati. Oke. E kap maka katakenna, ula ka erkiteken perasanndu kam enggo bebas e, ikuasai sura-surandu ka kam. Jadi, siakap kita bebas, rupanya sura-suranta engkuasai kita. Berarti sebenarnya kita tidak bebas. Jadi perukuren manusia, perukurenta selaku manusia ka mulihi engkuasai kita. Seh maka kebiaken-kebiakenta menonjol. Bage. Ula min bage nina. Ula min bage. Contohna misalna, adina enggo kita bebas, ula ka min siakap kalak si deban, lanai kali kadena pe bage kira-kira. Itu yang disebutkan Paulus. Lanai ka ernilai bage, lang. La bage. Tapi nina, ban maka, bere maka, erkiteken kita enggo bebas, turah me keleng ate bas kita, guna njemba-jemba kita guna sisampat-sampaten. Berarti kekelengen si lit i bas kita erkiteken enggo iruah kebebasan sebagai manusia. E maka turah keleng ate, e me menjadi generator di dalam hati untuk menyuruh kita sisampat-sampaten. Jadi adi sisampat-sampaten, dah kam enggo melit nge dasarna perdamen e maka enggo lit je unsur sisampat-sampaten. Bage. Jadi, lit energi si menggerakkan setiap orang percaya untuk membantu. Lit energina bage. Energi e me keleng ate. Keleng ate mpeturah perdamen. Enda kuakap sendalanen ras bahanta kerna perdamen enda, bahan gerejanta pe kerna perdamen enda kan. Sendalanen e ras bahan perdamen si ban gerejanta bulan September. Memang generatorna harus kasih bagi Kristus erban perdamen antara Dibata ras manusia, ndamaiken Dibata ras manusia, si nai ermusuhen tupung manusia ndabuh ku bas dosa. Keleng ate erbanca Yesus nggit mate i kayu persilang, mengorbankan dirinya untuk perdamaian itu, ngerembakken mabai manusia mulih ku Dibata. Jadi keleng ate kin je maka banci kita erdame? Contoh, contoh. Adi siunggulken lalap sakit hatita man seninanta, rasa ndigan pe kita la banci dame. Tapi adi bas perukurenta ras perasanta, darehku si mengalir bas aku e kap darehna seninangku e ate, keleng ate, e banci kita banna erdame. Lang adi sipelebe rusur kecewa, sakit hati, mora ate, enggo kita cilaka, la banci dame adi bage. E maka keleng ate nge njembasa. Njembasa maka meter larina bage, maka banci erdame. E maka katakenna, undang-undang kerina enggo ipersada i bas sada undang-undang Kristen. Kelengi temanndu manusia bagi dirindu. Jadi kekelengenta nandangi kalak si deban bagi kita engkelengi dirinta. La padah rubat ras kalak, rubat bas pusuh pe latih. Rubat bas pusuh pe latih. La damai pusuh pe latih. Apalagi kapndu la damai ras si deban-si debanna. Kuja nari kapndu kita lawes. Jadi adi bagi kita engkelengi kita, sirasakenlah bahwa adi la kita erdamai ras kalak si deban, labo kita sejahtera. Bage ia. Jadi semua undang-undang untuk mengasihi itu, nampati, memberi, enggo irangkum bas sada undang-undang, engkelengi teman manusia bagi dirinta jine. Bage nina Paulus. Jadi bebas kita untuk mengasihi bage. Labo bebas untuk semena-mena, beda itu. Bebas untuk mengasihi. Jemba-jembana kita, reh terna, reh pedasna, reh jorena. E maka nina bagenda. Adi la kita terkataken, enggo kari kita bagi hewan liar. Jadi bebas ras liar tanda kan beda enda. Liar itu kan sesuka hati ke mana pun, melakukan apa pun, me bage liar. E maka katakenna jenda, adi la jagandu kebebasenndu, kam desken rubia-rubia. Perbahanenndu bage, labo orangnya, bukan. Perbahanenta desken perbahanen rubia-rubia. Sebab lanai bo simanfaatken kebebasan ndai untuk engkelengi atau untuk menciptakan perdamaian. Tapi untuk sikaraten. Sikaraten itu saling menyakiti. Siatahen itu saling membunuh. Kebebasanku membuat Anda tersiksa. Kebebasanndu membuat aku tertindas. Adi bage desken perbahanen rubia-rubia. Rubia-rubia sesama ngenca erdamai, lang siatahen ras sikaraten. Aku jenda teh kam mbages refleksiku, kekelengen Tuhan. Apai kita enda si bas tik kel gia bas ukur te? Nakiti, berarti menurut Paulus, kita punya karakter rubia-rubia. Rubia-rubia yang bertubuhkan manusia. Itu dia. Rubia-rubia si nggeluh i bas manusia. Mengerikan ya. Mengerikan. Perlu kal jadi refleksi si mendalam man banta. Asal bage, nina Paulus, persadanndu e nandangi kernep mai nina. Ngo boro-boro erdamai, ersada saja pe la banci. Ersada pe la banci. Belum ada interaksi. Gua nindu persadasa manuk ras nipa e? Bage. Siatahenlah. Uga persadasa harimau ras kai kin si biasana, rusa. Lenga pe ngerana, interaksinya cuman satu. Takut dan siatahen. Nah to. Gua dage kapndu, kekelengen Tuhan? E maka, iberena kita rukur arah bahan PJJ-nta enda. Memang karakterta nge erbahanca kita mampu berdamai atau tidak. Karakter ras perbahanen. Soalna banci kang kita enda, kalak Karo enda lit kap kelang-kelang damai ras lang. Nah, filosofina. Rubat pe lang, meriah pe lang. Lau kutuh ngatakenca guai, saja lit bage, melala bage. Rubat pe lang, meriah pe lang. Hambar. Bage ia. Adi bage denga, berarti situhunna lang abo erdamai. Erdamai itu palasna keleng ate. Melakukan perbuatan menolong. Berarti bukan hanya berdamai ya sama kuga gelarna, life together, bage saja, lang. Dia punya aksi untuk orang lain, bage dame ningen e. Dame ningen e, kam erguna bangku, aku erguna bandu, gitu. Berarti ada aksi, kan? Ada sesuatu yang dilakukan. Bukan ngomong. Bukan ngomong saja, tapi perbuatan. Bage. Jadi adina dame ningen e, keleng ate ningen e, bukan ngomong saja, tapi perbuatan. Perbuatanndu erbanca pusuhku dame. Bukan hanya ngerana. Kalau ngerana saja, ya sebentar, tapi dungna hambar, kali nol bage. Adi pengerana medate, tapi berbahanen, meluat, hambar kan gitu. Jadi dame ningen e ada interaksi yang saling di dalamnya. Yang saling melengkapi, saling menopang, saling menolong, saling membantu bage. Bage maka dame kita, la sembelah-sembelah ia. Bage me i bas minggu enda kekelengen Tuhan. Ngarap kita karakter perdamen si enggo icidahken Kristus man banta jadi karakterta, janah kita pe banci ngelakoken perbahanen-perbahanen si maba kedamen ku tengah-tengah jabu, gereja, sektor, keluarganta. Em harapenta bas paksa enda. Tuhan si masu-masu.